Ibengu washiywa ngethuba Mahashe Sibhozo eqabadula ekhuphisana kumgama ongangeemitha ezili-1,200, abaqhubi bawo besenza unako-nako bewakhombisa indlela esingisa empumelelweni. U-Weekend Special lihashe lokuqala ukuqabela emgceni, elandelwa ngu-CR17 kunye no-Isivumelwano. Umqhubi ka-Weekend Special uLiema Meva uthi uchulumancile yile mpumelelo. Ndonwabe kakhulu kudala ndizama ufuna uwina iBerlin November, but finally my dream come true today. I think it's 4 or 5 years ndizama ungenela, but namhlanje Thixo uvumile uba mandiyiwine. Unyaka opheleyo I think it was 7. Unyaka opheleyo bendilahle 7. Emva kweminyaka emihlanu yokungenela olu khuphiswano, lo kaMeva uphumelele imbasa ikhatshwa imali eyi-100,000 yeerandi. Uthi ukuze aphumelele ulandele imiyalelo yomqeqeshi. Zii-instructions endizixelelweyo ngubhuti, zii-instructions endixelelwe zona ngubhuti uba elaa hashi xa lijampa funeka ndilibeke phambi kwamahashi ndilibambe. Qha ayikho into especial endenzileyo, zii-instructions qha ezindisebenzeleyo. Kha ndisokolise, I think nalo belindimamela, that's why liwinile namhlanje. ULopez Magongo okhulisa amahashe omdyarho uthi impumelelo yomqhubi wehashe ixhomekeke kwindlela liphatha ngayo ihashe lakhe. Ibaluleke kakhulu umsasazi uba amamele umntu oqhuba ihashe because lixhomekeke kuyo, impilo yalo ixhomekeke kuyo, ireyisi ixhomekeke kuye, nguye nehashe bobabini. Uchulumanco belubhale ebusweni kubathandi bamahashe ngethuba bebukele lo mdyarho, bevuma ingoma, bentyontyela lawo athe aphumelela. Kwelinye icala lalo msitho, abathandi befashoni bakhuphe zona zithenjiweyo bekhuphisana ngobuhle. Ubuke Kandabambi uthi eyona nto iphambili nayonwabeleyo kulo msitho yifashoni. To be honest with you, it's all about fashion. No, as a woman, it's all about fashion. Meeting new people, obviously, and to see amahashe. I've never been to one. It's quite interesting. Abantu bahle, bazinxibele kahle, and we're mingling with nice people. Abantu bazimisele, you know, when you're being invited and being told what is to wear, I see that abantu bazimisele into bana they're going to be beautiful, bafitted to what has been requested. Unomnikelo Hlumindleni waseMthatha uthi basebenzisa kwa eli thuba ukudibana nabantu. Ndize kule Berlin November, I always come to be here and it's nice to be here. Sidibana nabantu esabagqibela kudala kwiBerlin November, kumnandi sibukela amahashe ebaleka kubekho winayo kuhle nje. Ukusonga le mini abantu bazimasela umdyarho wamahashe basondele eqongeni bekuzonwabisa bejayivela iingoma zabaculi ababathandayo. Ndinguyamkela Mchiyo ngeendaba ze-MPK eNtabuzuko.